Arnisi ladak ke nelitum, nelipo a-death anniversary kali lake. Nelipo a-death anniversary ke arni ke September 28 lake, 2008 si nelipo kithi. Lake arnisi ke September pen June lake do-an ke cheprek la. Lasi ladak ke BJP atum aphan anong kaparjunoi aphansi alanglitum social media along kepost tha. Lo kaningje, alang kaningje kopilo, hadak ke death anniversary pu. Death anniversary alongsi BJP mass joining program kebi pu. Lake totally chobai lake. Ke arnisi kedamtang June 29 adap Kursing Timung alangli kopilo kaningje. Office ahem along CM ketoi, CM gunda atum ketoi pensi office kapaphi pusi alangli social media along, Facebook along live kevang pen ningjelo, lata monit aphan pamang lulo. Kachoro pilo, kachoro pi ke la jasemet la media atum aphan nelitum chopha ateng pen, apor ateng pen kevang. Pusi alangtum aphan me choro parpiklo, ning aklong pen. Lasi pini dak Karbi Anglong party kaprek kaprek do, la Janata Party pen bade. Lasi kaprek kaprek party atum aphan kachechorcha raji pu aphan nelitum dak labangso press meet kangni ke kali. Lasi ahokpet alam chiniji aphansi nelitum labangso a-press meet nelitum aphan phalo. Lasi athepi alam ke lapulo, dak Bithung arlo kedo Bordongke a-PS along kedodun APHLC arat atum pini pen nelitum sitame Bharatiya Janata Party alongsi nangdodunpo pu mathasi alangtum aning kehang pen vanglo, lapen nelitum sitame alangtum aphan ke non hajong kedamtang June chiklo tarik 29, Deobar arni tarik porphai pen gai baji ne achitim alongsi nelitum labangso kedengpon a-program padolo. Lapen ajo kedengponji aphan pu nelitum asar lo, Karbi Anglong kachiripon, Autonomous Council kachiripon CEM sir kehai. Alangtum ha BJP mate Bharatiya Janata Party apuko pen arju aphansi dengponlo. Late aphi nelitum langdun longthulo, Bikram Hanse pu alang sitame inut keja abangphulo, abangphulo tahai. Lasi alangli pachini ateng abangke lake joining program ke kali, lake death anniversary a-program pusi alangli draft det aphan than pachobailo, pamanghulo. Lasi alangli kapuson kapathan than kapachobai pamanghu lake chokchedetji. Athema nanglitum ta si chini. Mane hem jongsi adam asar program do, mane hem jongsi pine birthday program do, mane hem jongsi pine mural program do, pute halaso program along ke party alam mate flag tate lo lagi. Sitame nanglitum theklongji non sitame hali benru lo nanglitum theklongji, non sitame nelitum hala party alam mate flag non sitame kesung dolang. Nelitum hala ke, lake death anniversary mate a-program ke lake kalipinlo, lake join the program binong lo, lasi. Lapuson kapethang tap, pachobai tap abangke alang sitame meme aphan chokchedetji. Lasi halabangso ahut jitu nangkejoin dun abangphu bangphi atum sitame non dolo, lasi alanglitum sitame ithi thini ako lam pani thunang, pathan pon thunang. Arnisi kedamtang June 29 arni nelitum dak Bordongka PS hoi pen nelitum join dunlo lapen join dunlo, join dun pen nelitum lata ining kehang pensi nelitum ke join dun je CEM sir nangketoi, mane CEM sir aphan nelitum ning kachingsam pen ajoine si nelitum join dunlo. Nelitum bang 50 vet non bang 10 bang 10 si nelitum join dunlo. La kejoin along pen anta me apatumi neli social media along chetheklong je Bikram Hanse sir abang kopilo kaningje, alang kaningje kopilo, hadak ke death anniversary pu. Death anniversary alongsi BJP mass joining program kebi pu. Lake totally chobai lake. Lake chobai lake death anniversary kali lake, lake dak BJP meeting nelitum rong 60 nelitum chingrumsi, nelitum meeting dak kedo CEM sir aphan nelitum chophalo. Alohi ahisap nelitum chophalo manpeng pen nelitum bang CEM sir apor ateng chetong pen dak meeting along dak vang pen nelitum aphan bang poho pen nelitum aphan nang-arvak pame si nelitum aphan nangponlo. Je nelitum kedun atum anta me ning kangsam si nelitum kedun. Lake bang jok nangke-force pen puta kali. Lake CEM sir aphan ta apoi pithap nangne, lake ningje ta ningje thap nangne lapen ke arnisi ladak ke nelitum, nelipo a-death anniversary kali lake. Nelipo a-death anniversary ke arni ke September 28 lake, 2008 si nelipo kithi. Lake arnisi ke September pen June lake do-an ke cheprek la. Lasi ladak ke BJP atum aphan anong kaparjunoi aphansi alanglitum social media along kepost tha. Lake Bikram Hanse kachobai pu ke ladak thekdaklo. Nelitum aphrang ke BJP atum aphan loksi kachobai kipit. Ahok alam lake neli nangchesikar dunlo. Bikram Hanse ahok alam loksi kethan ponpo ajoine si nelitum Bikram Hanse along nelitum chepa-ok un-edetlo halaso. Bonsitame patumi an ke neli thekdaklo je kedamtang an tame Bikram Hanse kachobai alam loksi rat aphan kethan kapamanghu pu ke nelitum thekdaklo. Je patumi dik 29 arni ke death anniversary kali pensi death anniversary alongsi BJP mass joining program kebi pu kapachethang tap ladak pensi nelitum thekdaklo je kedamtang anta alangli ke kachobai alam loksi kethan, ahok alam le kethan kali pu nelitum thekdaklo, chinidaklo lapen. Laso athaksi rat atum ta manghu nangne lake. Rat atum ta Bikram Hanse sir kaningje alam ahok tino nangne lake kachobai alam angse. Ladet lake la alangli nelitum ahemtun aphan la-an nongno nangkevanpi nongno nangkejo apot alangli diya nangchehang-ikvek nangji nelitum ahemtun aphan je nelipo kethitang te abang aphan kopilo alangli la-an nongno kevan nangji. Hala ke sining along dam-etlo, arnam plang-etlo lake. Pi pulote lake kethitang abang amen pen alangli ladak social media along post ta post thu. Laso alam aphuthak ke alangli nelitum aphan diya nangchehang-ikvek nangji. Je nelipo aphan la-an anongno kevan. Ladak ke memorial pu ta kali, ajat ta kali. Ladak ke BJP, nelitum BJP a-program si kebi, BJP a-meeting si nelitum kebi. Office, APHLC office along nelitum kebi dam ta kali, nahok ta kali. Lake dak Terang hem hemtun achatai alongsi nelitum kechak ta kechak, meeting si nelitum kebi lake, ajat a-program le kebi ta kali. Lasi neli ahin pen alangliphan pudun thule thotlo je alangli nelitum hemtun aphan la-an anongno nangkevan social media along la-an nangpatherak nangke nongno kevan apot alangli diya nangchehang-ikvek nangji. Ke parnisi kedamtang June 29 adap Kursing Timung alangli kopilo kaningje office ahem along CM ketoi, CM gunda atum aphan ketoi pensi office kapapri pusi alangli social media along, Facebook along live kevang pen ningjelo, lata monit aphan pamanghulo. 29 arni le office kepri pu ta kali, lake patumi si office ke patumi arni kangsam si lake office kepri lang, ladet ta kali lang, nelitum aphan nangkether nangkehap tangka poisa pen kebai ajoine si office kapapri pusi nelitum aphan nangkarbok. Lake kali, lake nelitum ining kehang. Ining kehang pensi nelitum office kepri. Nelitum methang alongle hemphu atum jongsi APHLC pen che-otanglo pulote kosonsi ladak alongle along APHLC office kebi lang. Nelitum jongsi APHLC dobom lang pulote APHLC si dopo, nelitum non ke kalidet APHLC pen che-o-et apot lake non ke ladak ke BJP office si nelitum pamanpo lapen ke nelitum aphan APHLC atum nangkether nangkehap kopilo case pen loksi nelitum aphan nangkether nangkehap. Neli pai stroke det pen keme mirak lak lang seta laphan abisi si tension kipi thu phone nangke-call kopilo, jail an ju ingtung ma, court dam ingtung ma, case hajir dam ingtung ma, nang office kepri pu neli pai aphan la-an kether. Lahai kether ning aron do ma alangtum. Alongle si kejordet pulote la alangtum la-an apavan chepaklang ni aron do. Non ke alongle le kejor